Hondji harimwa wazedi ngo haramu. E aya ngeleza uka e wazi ya uso, haina position udjoka utsaha, iyo halali, wo ndo silamu, apvo ndjamba ushafu, yende Kur'ani nde hamba. Apvo kamba tsamba ushafu, apvo nde Mnyezi Mungu. Hauka iyo Suratun Nisa, Mnyezi Mungu hamba, "نساؤكم حرث لكم." O wandru washe hanyu, ye place ila ya halali ila, ilo nde ziwalo za hanyu, "فأتوا حرثكم", na mwale namna mwandza, he position udjoka handza muhimu, na ndo uso, na rimwe wazi ya halali. Hayizo mratso tafsiri ndrabo kari, mrenele mrumshe dingo. La, ilo dhambi dziro, dhambi nguzirinindao. Hayizo, twabiya mbi hama ndizo, mraparise mwanadamu yasubuti yadofanya ndrongo twabiya mbi hama ndizo, ikao ye kaumu Lut, Mnyezi Mungu hawalaani, wangamizi wa sababu twabiya mbi. Hayizo tsika udjibu le swala la mwando ilo. Hauka ngalintabisha ula simari la lambwa, shelezo twabiya mbi hama ndizo zilawe. Le swala la pvili, ndo uhusu ye mwanamshe. Ikao mbabahe ya mzaya, handja fikira mbi, hende hatalala ne mwana ya zaya. Ngura rihifadhwi ya rauni, ya ritowe harimwa twabiya mbi hama ndizo, Mnyezi Mungu arihifadhwi. Mdru alale ne mwana ya zaya. Pvanu ngapvo wandru wakosubuti mdru alale ne mwanamshe wahahe. Ngapvo wandru wakosubuti alale, la ilaha illallah. Ndrongo ndziro. Ngapvo wandru wakosubuti mdru ende alola dahoni. Mdru alola dahoni. Mdru alola mwanamshe wa mdru. Mdru arudi tsena ngurongoe mwanamshe, mwananya wola ya mlola, ngulalwa ye naye. Zo ngizo twabiya mbi hama ndizo. Na Mnyezi Mungu haharamisha ho mdru ulola wanashe waili wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, au mbaba mdzima, au mdzadze mdzima. Eka ngwaona mo wo waili walole wakati mdzima. Eka mdzima hafu, ulole wa pvili yo, sika stop. Sha ngwaona mo waili walole, ilo dhambi dziro Mungu haharaza. Eba we mdru udjoka ulala nao. Ulola mwanamshe urudi urenge mwananya ngolalwa ye na rimwa mbi. Eba ilo dhambi ilo dje, dhambi Mungu hazinirindao. Nga mdru akosubuti mdru alole mdzadze arudi arenge mwana. Ngufanya madhambi ye, subhanallah. Au mdru alole mwana arudi ngwandzo arenge mdzadze. La hawla wala quwwata illa billah. Madhambi madziro. O Usilamu ngwambao. O Usilamu ngweleza uka eka mwanadamu hasa halola mdzadze, yapvo yo haramu holole mwanahe tsena. Ipvisa ipvira. Kula utolole mwanahe tsena. Yapvo Usilamu ngwamba uka woyi mbaba woyi yasa yarenge mwana yalala ye naye. Yapvo Usilamu ngawamba ukana ye ndola yahahe ye ne mdzadze woyi isa imenyeha, kayitsina wala condition. Naresheleni. Randzi hasa arenge mwana halala ye naye. Yapvo basi ze ndrongo sa zindjia hatwari. Yapvo ngandzo astaghfiru yatsahe tauba. Yadjuwe ka pvwe ndola iyo isa imenyeha yapvo. Ketsubidi mwanamshe woyi tsena yadonana ye naye. Bade ka ngumbomba hindru ka wo mbaba hena mdru ngena haki ya mbemba hindru ivo. Sha yatsitsanganywa tsena ye naye. Eshele shetwani atsudjorudi hendeleya ndrongo mbi. Hayizo linu dhambi dziro. Ho mdru enda daraja yambilwa harenge mwana. Hayizo wana hatru wanu wanawashe, nariwatunde ndro. Riwalele malezi mema. Emana malezi mayi yanu ngayadjao. Hasabu yokana ndrini, ndeze seri mbili ziwonao. Ngapvo seri ikao mbaba na mdzadze ngukontsi. Hado angalia. Halafu mdzadze ngutokurwaji. Wana wazihifadhwi. Itsongeza hata mifundi tsihifadhwi ze seri pia. Sababu ndri, ili ndjo uzamba. Eka ndjamba mbano ngono kwa djamba fundi nge mradi ngoni. Hayizo ngapvo wanashe hatru wa kiislamu ko mi wo uzisa. Eya nyumeni ndayi. Ngapvo wanashe hatru wa kiislamu mi wo uzisa. Ikwa tsimba nuvu ya nyumeni ya romba ashe, ngapvo ya roha nyumeni bo fundi. Enda yi. Na mnikeze nouvelle. Ili ndjo uzamba. Nyandza mdo uzisa wanu wanambiazo. Wamba ngapvo yambwao. Ngapvo yambwao diablo. E diablo enda mwe. Shetwani. Diablo sho shetwani. Diablo. Iyo seri, waneleza nono noka iyo seri. Pvoko nge fundisao ye secrétaire yalale ye ne chef wa hazini. Wola mdru hazi yarenge patron. Wola patron yarenge mdru hazi yadozini ye mdrumshe wahahe. Ila diablo ngesomesao mwanamme ngulalo na mwanamme. Mwanamshe ngulalo na mwanamshe. Subhanallah. Ngasha twabiya mbi. Izo ndizo seri ondro wonao wana hatru malahoni. Ngapvo zinu zambwa tsi barbarité. Mwanamshe mdzima ngukono wanaume watsanu. Nguziniyo wola, ziniya wola. Izo ndizo seri riwonao sino wana. Ili risomeso wana hatru wadoziniana. Mdru adoziniye mdrumme. Mdru amba ziniwa adolila. Wende watsomonesa ze seri nguziniyo. Humsomesazo. Hayizo, ngapvo ze seri zambwa tsi Roman de la vie. Haya. Ngapvo wola ambwa tsi Eliza. Haya. Izo pia. Wandru ngwakontsiyo. Mbaba na mdzadze na wakantsi. Wadotriniana courage. Halafu mdru katsandza yarengo mfano wa Mtrume, swallallahu alayhi wasallam. Yarengo mfano wa wandru washe Mtrume. Yarengo mfano wahe maswahaba. Sha ngwandzo wadorenga mifano ya seri. Wallahi ngapvo wandru wakoulila. Na pvo kana hishilama wa indhwa yalile. Ngudjo shilama wa indhwa hata kana pora roha tsozi. Ngudjo kantsi ngwangalo seri. Ya rohe matsozi ya ibo. Ula hadhulumiha. Ila seri. Ngulilo. Ngapvo mdru mdzadze yamba bofu. Mngu nanipve swibira ya Marina. Ambadje? Bofu. Mngu nanipve swibira ya Marina. Ngwandzo yake hama Marina. Ngunambiyo kabadi we. Kutsamba Mngu ya upve swibira ya mtrume yadeziwa ya ufuliwa bwe. Upve we swibira ya huwa ndrwasha mtrume watabishiwa wadeziwa waswibiri. Mngu upve swibira ya Abu Bakr Siddiq na Umar na Uthman na Ali. Radhiyallahu anhum jami'an, zara za Mngu zondele wontsi pia. Kutsandza ukane swibira huwa ndrwa, sha ngwandzo ukane swibira Marina. Eyi ni mifano ndai. Lazima ritsukwe mifano mema ya huwa maswahaba ne mitrume. Ayizo ngamloni sanyi wakati uhisa, hauka ye darasa, yeka idju dépense dakika 20, heni sa dépense dakika 20, yoka ikiri ya ndjiya oharimwa e Facebook, oharimwa ze programme rifanyao. Eya mwando, Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo ukana, لا يحل لامرئ مسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث. Mtrume, alayhi salatu wassalam, ngurambiyo ukana, yo haram, yo kaikiri, mwanadamu, Isilamu, yamane na mwananya, ya dépense 3 jours. C'est la première chose. Ça veut dire c'est haram, c'est interdit. Yani, tu prendre plus de 3 jours et tu parles pas avec ton frère, et tu parles pas avec ta sœur, et tu parles pas avec ton oncle, plus de 3 jours, c'est très dangereux et haram. Yani, ho mndru, subuti, yamane na mwananya Isilamu, ya dépense ntsihu ndraru, yatsisuluhu, ye naye, yo haram. Halafu karudjo angalia ngarihundra ukana, iyo nde nukta mwando, e malaho yahatru, yandja nyumani. Ye malaho yaho Waislamu haswa, ndasi wa Komori, yandja nyumani zindji. Ze nyumani zindji ayo malahoni, nyumani ngizo zindji haku, wandru wamana, ye malaho yamana. Yani, na wewe ndo angalia ze nyumani zinu ngotsondra batani. Na pvanu Mwenyezi Mungu, subhanahu wa ta'ala, ngurambiyo ukana, وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا. Mwenyezi Mungu haumbu ulawana, Mwenyezi Mungu haumbu ulawana na madji, sperme, mani, nguumbu hadjaaliya mwanadamu, hadjaaliya ze fami zika mbili, ze fami ngizo mbili, yani, nde fami yahe mdrume, ne fami yahe mdrumshe, zitsanganyihe, zike fami ndzima. Ika ubidi, eka ndola idjiri, ze fami zandzane. Ika ubidi ze fami zandzane, zike nkonyo ndzima. Sha e contraire. Apvaha ndola, ezindji, zitsorende ha mabaya na nyumani. Yo nde ya mwando nandzo neleze. Ngamandzo neleze nukta iyo nge ndje ya pvili, yaheze ndola za siri, ikao ngazitsesao, ngazishangazao, bahari mdrume katsina mapesa, au mdrume katsina mapesa. Ngaridjo kodja harimwa nukta ya pvili iyo tsi ya leba, ngamwa dakika. Sha e nukta mwando nde zinyumani. Ze ndola zindjiyao nyumani, wandru watsola uliana, wandjiya harimwa haram, mndru yalatsao ze swala zahahe bure, yalatsao ze tumu zahahe bure, hauka Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, Mtrume harambiya uka haina mwanadamu ikao hamana na mwananya Isilamu, aharaya suluhu, bahi ze swala zahe, ze tumu zahe, katsondo mbinguni, katsukubaliwa, ngatsungo redjeziwa. Haizo re ndo angalia malaho mendji yahatru. Wandru wendji ze swala zao katsukubaliwa. Ze tumu zao katsukubaliwa. Pvoko ngwaona nyumani. Mndru katsulaule mwananya. Isilamu kutsumlaulia fatuza wala Isilamu wa fami nawo kutsumlaulia. Na wendo andza utunde utunda batani. Inamnadje? Ngotsohundra alama shughuli, ari yaka ufungwe mashughuli yaka handisa, mndru kadjalahwa. Basi hamana no hao. Katsurongoza mdjomba, katsurongoza mwana mwanamshe wahe, bahari mashughuli yaka uhadisiwa, kadjaka apvo. Ngala batani. Ngala batani tsi, utsudjo ngamiza swala zaho, tsikubaliwa maneno hanyu. Bahari mashughuli kudjaparwa. Ngala batani tsi yoya. Ngotosha wasa tsena mba, mimi, hamana, no hawo, ngosho zabari hawo. Kapvatsi wana tsola, wana ze message ngotsamba ka Zambia, ngotsamba kwambe ka Zambia, bo fundi baze nongo kazidjiri, no, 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 wana ze message ndo. Haya, ngapvo, ngotsona mndru hamana no hawo, katsurongoza mdzadze, katsurongoza mdjomba. Zabari ndi, hari ze bahasha, zika ufungwa, kadjaparwa. La hawla wala quwwata illa billah. Hari ze bahasha zahe mashughuli zika ufungwa, zika ufungwa, kadjaparwa. Yapvo basi, hamana no hawo, hamana no wandzani, hamana neze fami, baza hasha, pvo zaka ufungwa, kadjaparwa. Ngala ndrongo za batani madizo ushi. Iyo ndrongo ndje ika uparwa kudjaparwa. Izi baridi, yani zame ngende. We mwanamme, Isilamu. Ngotsomana no hanyu bari kudjaparwa, baza bahasha zaka ufungwa. Haya, ngotosha wasa tsena hamana na mdzadze. Ola mwana ni mwanamshe wahe. Basi barindi, harema shuhuli, osiku wandru wakaupiha, kadjaparwa yeleziwe namna mikate yakaufanyiwa. Ngalese barindi. Ola hamana, bahari tsidje mikate, yifanyiwe ipasulwa kadjaka. Ola, haro mdji ukaudjambiwa. Ani, o mdji, haro mdji kaudjaparwa wambiwa, baha hamana no wandru wa mdji. O mdji wa mmania, baha kofanya mashuhuli kadjatrenda pia yatsindza mbe na mbuzi yaliso mdji. Ngalese barama ndizo, avo basi avo ndizo, hasamana no hao, o hao wa mmania, ba kadjaparwa mdji. Haya, ola, le bavu, kalidjatrendela parwa, yapvo le bavu limmania, kapvatsi mrongozo, ba kadjaparwa le bavu. Ani, kele tukosa batana mandizo.